させていただきます。子どもたちですが、卒業を前にして、イベントごとがたくさんあってですね、それが続いてたということもあって、ちょっと落ち着かないというか、そわそわしているというか、浮き足立っているような、雰囲気でした、今週は。そのような状態だったので、よりペアでのちょっとしたやり取りとか、あとはグループでの戻しがとてもポイントになるかなと思って、授業に臨みました。共有の課題についてですが、正五角形、それからその中にできる二等辺三角形っていう2つの要素を考えて、作ってみました。これらを組み合わせて、角度を求めることができたり、対角線を引くことによってできる、図形を使うことで、いろいろな角度を、パズルを組み合わせるように求めていく、そういうことを、押さえていきたいと思って準備しました。ただ、今回はですね、二等辺三角形になることなる二等辺三角形、辺の長さが等しいので、二等辺三角形になるといったそのジャンプの課題の武器となるような抑えっていうのが、競泳の課題で少し、甘かったというところと、ちょっと、競泳の課題で子どもたちをつなごうと思った時に少し頭が真っ白になってしまったというか、飛んでしまった部分もあって、その辺でちょっと混乱させてしまったかなっていう反省点もあります。それから、ジャンプの課題についてです。ジャンプの課題考えるときいつもそうなのですが、今回もすごく、悩みました。ただ、今回は算数の仕上げの単元ということで、児童同士で学習したことを用いて、論理的に考えながら、説明したりし合ったりすることができればいいなと思って、いろいろな要素がある問題を考えてみました。問題文には正五角形っていう言葉しかなくて、何度っていう言葉がないので、角度を導くにあたって、どの角度からが分かれば問題の角度が解けるかなとか、折り曲げた線とか補助線を引くことによってどんな三角形ができるか、いろんな要素を組み合わせて、考えていく、このあたりを、子どもたちの分からなさとポイントとして自分の中でつないでいこうかなっていうふうに、考えて授業に取り組んでいきました。今回、柳沢優心君が、正三角形のところを気づいたんですけど、アイルさんがなんで30度になるのとか60度になるかわからないっていったところでちょっとうまく、つなげなかった。子どもたちは角度ありきで正三角形になるっていう方向に行ってしまったんで、実は辺の長さが等しいから60度になるよっていうところを、考えさせたかったんですけども、そのあたりが混乱してしまったので、このあたりのつなぎですね、子どもたちの様子どうだったのかまた教えていただければと思います。また個別にフォローすべき、子たちもいっぱいいる中で、そのあたりもですねちょっとうまく声かけできなかったことも少し、後悔しているところですが、子どもたちはよく、最後まで、頑張っていたかなというふうに思っています。またこのあたりの子どもたちの様子から、学んでいきたいと思っています。よろしくお願いいたします。すいません、失礼します。はい、それでは、競技の方に入りたいと思います。時間が3時半までになっておりますので、手短にお願いできたらと思います。そうしましたら、2点柱を設けさせていただきます。足場掛けの後の子どもの様子の変容、それから、演疫的な、論理的な思考の、はどうだったかということで、話していただけたらと思います。まずはじめに足場掛けということで、ジャンプの問題に限らさせていただきたいと思います。まずはじめにサナさんが、E の角度が分かれば、あが分かるんだけどなって言ったあたり、それから、あかりさんがこう2つ折ってみるっていうような、あたり、その辺で何か変容を見つけられた方お願いしたいんですけれども、よろしくお願いします。はい、じゃあ大野先生お願いします。はい、変容というところで、あかりさんたちのご飯ですかね。ご飯はもう実は正三角形というのをやっぱり見つけていた部分もあった
った中で、でもただそれだけだったので、そこからじゃあどこの角度を求めればいいのかとか、そういうところのまさに川村さんがおっしゃってたような論理的っていうところで、その足場掛けがあかりさんの前にあったこの子が、ここの角度がわからないっていうことを伝えたりっていうことを説明してくれたので、そこからじゃあこの角度を求めていこうというふうに、班全体で方向づけができていたというふうに、思います。はい、以上です。はい、ありがとうございます。他にいかがでしょうか。渡辺先生、お願いします。大野先生につながります。見ていた班の方、3班の方も一生懸命解くうちにだんだんそれぞれの注目しているポイントが偏ってくる、で散らばってくる中、一回足場掛けが入ったことによってもう一度そこのところを論理的に見直して、角度だけではなくて、辺の長さだったりどういう条件がそこにあるのかっていうのをもう一度確認するところにそれぞれが意識を向けていました。そのおかげで、角度だけで生産環境を判断していた子もいれば、そういえば辺も同じだよねっていう別の視点でもう一度その問題を捉え直すってことに意識が向いていて、そこから大野先生が言ったように一体じゃあ自分たちのチームはどこが分からなくて今悩んでいるのかっていうことをもう一度整頓することに意識が向いていました。以上です。はい、他にいかがでしょうか。じゃあ木村先生、お願いします。8班を見ていました。もうここは、最初から小島君がすごくリードをしてもうジャンプの意気込みもすごくやる気満々っていう感じで、もう10分で解いてやるなんていう感じでスタートしていました。それでいろいろな考えを次々ポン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 出して、それに石田さんがちょっとそうだねっていうし、それはどうなのかなってちょっとストップをかけるとまた小島君が考え直したりするんですけど、ここのチームは確かにいろいろな足場掛けとか子どもの発表によって気づくんですが、小島君の考えは一貫して折って折ってここが分かる、でここが分からない部分をどうするってかなり最後まで紙を折って、だから辺の長さに注目した考え方がかなりできていたんじゃないかなと思いました。でもやっぱり角度って言われるとそのことを踏まえてどう折ってみれば自分の予想に近づいていくのかなっていう形ができていたのがすごく良かったなと思いました。以上です。はい、ありがとうございます。辺の長さに注目していたところ、それから角度に注目していたところ、いろいろだったと思いますが、角度に注目していた班、そこに終始してしまった班ってありますか？はい、じゃあ、大野先生の班4班と下村先生が何班ですか？6班。はい、それからあと2班さん。はい、じゃあ井上先生、どんなふうに角度に正五角形が、一角が108度というところからずっとその108度に固執をしていたというか、そこから何かが求められないかなというところで折り返したところも108度で、残りの、2辺というか角度をここが何度なのかっていうところで、真ん中のその垂直のところの小さい角のところをここが同じなんではないかとか、その角度についてすごく固執をしていて、正三角形になったというところはユーシン君が気づいたんですけども、だからそこが何度っていう話になかなかいかなかったです。はい、下村先生いかがですか？どんな感じで角度で止まっていたかを。はい、6班のところはまず最初に直角を探すっていうことをみんな、頑張ってやっていました。図形の基本なのかなというところで、中心線のところから出ている線が結構直角に似てる、けどやっぱり違うんだ、だから計算で求めなきゃいけないということで、分かっている角度をみんな自分のワークシートに
どんどん書き込んで、少しずつでもいいから分かりたいっていう本当に意欲があって、あかりさんのところで折ってみたところ、折っても角度は変わらないみたいなところで、手が1分ぐらい止まってしまって、その後ユーシン君の話になった時に、ここ30と60でいいのか、なんでっていうところでグループの中で、いやけどここ30と60なんだからやってみようっていうふうに最後のゴールの方まで目指して、頑張っていた姿が見られました。はい、ありがとうございます。では辺の方に着目ができたっていう班ありましたか？はい、じゃあ渡辺先生お願いします。どんな感じで辺に注目していたか教えてください。3班の方では初めに森本君がすごく角度でもうあるかじめ見当をつけていて、でそこに正田さんがですねうまい具合になんでその数字が出たのっていうところをしきりに切り返してくれていて、その中で私辺から正三角形って考えたんだけどっていう一言が出たことで、別の視点でその他の同じ長さを探したりっていうのに続々と入っていた形です。以上です。はい、ありがとうございます。では、後半、ユーシンさんが60度って見つけたところで、アイルさんが、でも30度60度ってどこから来たのっていうところから、何か、変容がかなりちょっと盛り上がったかなと思うんですけれども、声が大きくなったかなと思うんですけど、どんな、話し合いが展開されたでしょうか。後半さん、高橋先生お願いしてもよろしいですか。ユーシン君の発言一つ前のあかりさんの発言折るっていうところで、それを根崎君も同じように折ってみて、で自分の図の中にちゃんと補助線を書いたんですね。で多分川村先生がさっきおっしゃってた個別の指導個別に見る子の中に大河君がいたかと思うんですけど、すごい何回も川村先生が来てくださって、で大河君が EC の直線 EC の補助線を引いた後にユーシー君の話があって、でその後川村先生が来てくださって、三角形 ECD ってどんな三角形っていうふうに問いかけてくださった時に、西久保さんが違う根崎君が正三角形って言ってくれたじゃないですか。でなんでそう思ったのってなって、根崎君がってなった時に、西久保さんが辺 BC のところを折り返したところが辺 EC になるから、で正五角形で全ての辺の長さは等しいからは正三角形になるんだっていう説明をとっても分かりやすく、していたんですね。ただ根崎君の中ではそこ正三角形だから3つの角度が60度っていうところまでは結びつかなかったみたいなんです。ただ西久保さんはそれを説明して自分でも理解したから黙々とその後計算してたので、これ解けるんじゃないかなっていうふうな、状況でした。以上です。はい、じゃあサナさん、西久保さんは、辺の等しさに注目ができていたということですね。はい、ありがとうございます。そうしましたら、まだちょっと班の様子を聞いていない、じゃあ一班、鈴木先生、ちょっと様子を教えていただけますか。はい。一班はですね、正三角形になります。60度か、60と30度になりますところからだったんですけど、みたいな感じですね。特に誰からもこう反応せずに、お互いがお互いの中で何か喋んなきゃっていうのを考えているような状況が続いてしまった、そんな感じでしたね。はい、ありがとうございます。そしたら7班いかがでしょうか。野口先生か川崎先生か。はい、お願いします。7班は川村先生や子どもが何かこうヒントになる言葉を足場掛けをすると、それに対応して3人で協力してやっていたなというふうに思います。ただ最後終わるときに柳優飛君がなんでそこが60度って言ってたので、もしかしたらさっき川村先生がおっしゃったところのところが腑に落ちてなくて、そこで
ちょっとそこのところはつまずいてしまったのかなという気がしました。はい、ありがとうございます。その他、後半のところで何かこう子どもの変容、大きな変容があったというのはありますか？じゃあ三田先生お願いいたします。私は、6版を見ていたんですけれども、ここが60度だねっていう話が出たときに、直角をまず下村先生がさっきおっしゃってたように直角を探していて、で直角で60度って言ったら、三角定規三角定規っていうことで、三角定規だから60度っていうところまで来て、おしまいになっていました。終わってからもずっと4人はずっと考えていたので、この先が楽しみだなっていうふうに思いました。はい、ありがとうございます。では、もう一つの点で、論理的思考の面ではいかがでしょうか。大野先生お願いします。はい、班で、協力しながら本当に論理的に考えようとしていたっていうのが伺えました。特に大和田さんを中心に話していたんですが、大和田さんがこうなんじゃないとかこうじゃねっていうような言葉を使って4人を全員巻き込んで一緒に、解放、自分はこう考えてるんだけどっていうところを言ってくれて、で他の人はそこに対していやちょっと待ってこうじゃないっていうふうなツッコミも入れながら4人で、同じ方向を向いてここを解こうっていうことを考えてやっていたので、とても論理的に考えて、正解は惜しかったんですけども、とても論理的に考えて話し合いをしていたんじゃないかなというふうに思います。はい、他にいかがでしょうか。Is there any other observation? じゃあ渡辺先生お願いします。渡辺先生 please。3班注目したのが関根カイルさんと正田さんの会話なんですけど、後半それぞれ思った数字が書き込まれると、その数字が相手にも伝わっている体で話をするのですが、やっぱり自分の表に書き込まれてないことは納得がいかないのか、すぐになんでとか、どこからそう分かるのっていうのを徹底的にちゃんとその数字が出た根拠を険悪な雰囲気ではなくお互いたどりながらっていうところを大事にしてくれていたので、すごく共有しながらexplain logically each other 川本君もですね、to understand what they 川本君 imply。 は実は正田さんにはちょこちょこって聞くことができて、話し合いが一通り落ち着くと正田さんにねこれこの数字で合ってるんだよねっていうのをやり取りをしていたので、ちゃんと聞ける相手がいて発音に最後まで入れていました。Shoda-san have one that they can ask。 はい、ありがとうございます。じゃあちょっと富士見小学校から And from どなたか Fujimi 見た Elementary 感想を School お願いできたらと思うんで is すけ there れど anyone も。 who can share their observation？ はい、林先生お願いします。 Okay, Mr. Hayashi please。 川野先生ありがとうございました。 Thank you very much。 とにかく最初から最後まで From the beginning to until the end, students are really serious about the problem, and also they raised a lot of questions, but the teacher didn't answer the question, but he tried to connect students' questions. And by observing that, I really want to give this experience back to my own students. すみません。じゃあお隣の小学校 Thank you very 生命 much. 小学校 So さん how about the 校 next 長先生よろしくお junior 願いしま high す。 next elementary school? はい、今日はありがとうございまし Please. た。 Thank you very much for today. 子どもたちが、次々に But the こ children うヒントとなるようなことを and the 挙げ children てい try to っ give て、some kind of hint それがまた to 次に each つなが other, っ and then て it's connect to the next step. もう少しかなっていうところまで行って、 And then it's 子ども close た to ち the の意欲が answer, 関 and then 心が their ぐんが上がっていった motivation っていう is ところ getting をすごく higher. 感じま I した。 observe. 本
当に楽しみだな、この And 後 it もう was 解 really 決してる子もいると思うんですけども、 glad and happy to see 最後まで終わってからもやってたっていうのが the children. 非 And 常に印 even 象深か after った the です。 end あ of り the がとうございました。 class, they are still どうもありがとうございます actually doing some job, and I was very 中 impressed. 学校ですいません。 So 平野校 how 長 about 先生、お願 the い junior いた high します。 school? Mr. Hirano, 今日は授業ありがとうございました。 thank you very much 素敵な for 授業を letting me させていただきました observe 先ほ this どね、 wonderful 今、 lesson 須田先生 today. が言ったように終わった後 And も as です the ね、 sensei ジャンプ said, の課題に挑戦し even 続ける after the この姿勢を lesson 見て、ends, あ、この子 students 供 will たち really が try この to 大事な solve the 子に problem, and 4 then 月に入ってくるんだなと思って such 非常に students 嬉し will くなり come ました。 to my ぜひ junior です high ね、 school from こう April, and I'm 授業 so 研究会をですね、 excited 両 about 校で that. And as お互いにね、教員でですね、 Professor また Sato 公開し合 said, える、そういったことを all ぜ of the ひやり four たいなという schools in this school district, あ we りがとうござい can ました。share the lessons. We can observe each other's lesson in the future. そうし Thank まし you. た。遠くから来ていただきました石井淳二先生。 And Mr. お一言いただけるとありがたいんですけれど who も、 came よろしくお願いいたし all ま the す。 way from Mie. Junji Ishii is a strong supervisor in Miyake area and Kansai area, Osaka area. Okay. ありがとうございました。 Thank you very much. 私はこの問題を解くのに7つの、 I have seven. 壁を越えました。I actually conquered the 子供 seven たち walls. はいくつの壁を越えたのかなと And 思 I い would な like が to らず ask っと the 見ていま children した。 how many walls did で、 you その子供 conquer? たちの学びの事実 And が through the 見えるかどうかが、 learning 授 process 業 of 者 the の一番 children. 大きな点なのかなと思ってます。解けるかどうか、 whether I そ can のこと looking を at 到達 the での道 process の of りじゃなし learning に、今子供たちが is 目の very 前でどうなっ important, てるかという not ことが about the 見える solving か the どうかって problem. いうここに The process of その watching, 学びが observing 豊かになるかどうかの the 一番決め手 children's があるのかなと learning いうことを process is very 思いながら見 important. ていました。 That's もう what 一 I 点は observed. やっぱり And 分から another ない子 point 供で is すよ。 that there 一 is a 番 many 難し things that く感じている子供た they ち don't が understand. どう学びに And 向かっ there's ている many かっていうこと students を who do not 先生 understand も見てなきゃ the いけない question. し、グループの子供たちもそのことに対する As 思いを抱い teachers て and ない also と the ケアし合う students 関 needs 係がない to と looking at those 学びの students 共 who 同 have 体の共 difficulties. 同的学びは成立しないんじゃないか。 Otherwise, this ジ learning ャンプの課 community 題 cannot に挑め be るのはそういう established. ケアし合う関係と聞き So 合う this 関係 caring があるから relationship is really important. 挑めるんじゃないかということを And 思って without this 今日 caring も relationship, その目 we で cannot その一 conquer 番 the 難しそう problem. な子供の表情とかを So 見 I つめ was ながら looking at the 授業を見さ students せて who いた have だ some きました。 difficulties. でたくさんのことを今日学びました And の then I で can learn a ま lot. た自分なりにまとめてみたいと思います。 So あ I りがとう would ござ like い to ました。 think about it later as well. ありがとうございます。 Thank you very much. 最後谷先生、 Maybe 谷お願い sensei いたし for ます。 the last but not least. 河村先生ありがとうございました。 Thank you very much. もう一番感じたのは、河 What 村 I 先生 felt の、ね、 most とて in も丁 this 寧 class に was that the 戻して Kawai sensei グループに was で安心 really 感 careful が about 河村先生の revisiting 教室は what ね、い students つもあ said. るなというふうに思ってるんですけど、今日ねやっぱり見ていると子供が戻されると安 While 心できるんですね。 observing, どんどん突っ走っていっ students ちゃう got じゃなくて、 reassured 一回 when 戻してくれるため they に were もう一回 asked 自分 to の方になってい revisit くというね、 what is そんな過程を見 unknown, ることが what でき is a ました。 struggle. だから本 And 当に by 安心しながら observing ね、 this 子供がprocess, ねちょっと足元が追い students つかない were ようなと really ころがあったっていう話 assured だ and った then ん they ですけ feel ど、 safe. 本当に安心感の教室で、ね、子供たちが And this 自 is 分で一 the, 生懸命考えて you 間 know, 違っても atmosphere いいというつもりで、 the ね、考え teacher ることができるよう created. な感じ。それからあとAnd also, 河村先生回って見てる様子を見てるとですね、 when Kamara 多くの sensei 場合は walked 研究授 around 業 and then を、 observed 公開の研究 students' 授業 work, だと次のための手立てを探ること多いですよね。 usually だから teachers これを try 次 to に think 扱おう。 about もちろん what それも河村 to 先 say 生言ったんだ next けど、 or what to do それだ next. けではなくて、 But うまく Kawai いってない子 sensei も this, 丁寧に this 声か afternoon けているというね。 he tried to ですからなんか見せるため speak だけの to 授業 the という students こ who と were ではなく struggling て、 the 本 most. 当に子供を大事 So にされ what てい he るな did was そういう not 教室 not に to
show the 自分だったら子供だっ lesson, たら痛いなと思いました。ありがとうございま but した。 he tried to help どうもあ those りがとう who ござ are います in struggle. いつ So もご I 指 really 導い wish た that だい I ている根本 was 先 a 生 student in this 一 classroom. 番回数が多いのでぜひぜひよろしくお願いいたします。 And Nemoto, please, teacher Nemoto, 今日 please どうもあ give り a がとうござい comment. まし Thank た。 you very much for today.
問題を見せていただいたときに非常に難易度の高い問題だなというふうには拝見しました。でこれはやっぱりどういう足場をかけていけるかということにこれの成否はかかっているのかなと思いました。でその時にちょうど中盤で2つに折れるあれが出てきた時におおやったなと思いました。それでそれも片方だけ曲がるんじゃなくて両方から曲げられるってあそこにポイントがあったかなと思うんですよね。ただそこでやっぱり子どもたちは大きさを角の大きさを求めましょうっていう言葉にやっぱり引きずられるんだろうと思うんですよね。それで変ということにはなかなか目がいかなかったっていうことだと思ったんですけど、それの戻しは何かというと最初の課題の正五角形っていうところに戻るかなと思いましたけど、あの人たちはきっとそこにたどり着けるかなと思いました。非常に今日は素敵な足場掛けというのを見せていただけたこと、それともう一つ付け足しますと、私は今日来ていただいた4つの学校の2つに関わらせていただいてますけれども、それぞれの学校がどこも素晴らしく頑張っていらっしゃるんだけども、それぞれではなくて今日何かとても一体化した地域としての学び愛という姿を見せていただきました。非常に理想的な、だけど今までなかなか現れることがなかったそういう形を見せていただくことができました。もう非常に盤石な、これから楽しみなこういう姿っていうのが発展していくことをお祈りしたいなって思っています。ありがとうございました。じゃあ3校の先生方、それから3人の先生方、突然最初にもかかわらずどうもありがとうございました。最後に石井先生何か一言ございますか。Do you have anything to add? はい、ありがとうございました。川村先生、Thank you very much. やっぱり子どもたち角度っていうところに、Students were so much focused on the なっていうのをすごくangle 感じたので、次回ですねやるときはそこ修正して辺の長さに問題文に立ち返って辺の長さにmore on size rather than angle, and I will provide more proper scaffolding for the students. And while doing my lesson, I couldn't observe, I really couldn't observe the changes of the students, and by hearing your observations, I really learned a lot. By hearing your observations, I really feel that I am happy that I opened my class. Thank you so much. Thank you very much. 本校で学びが広まっているのは本当に川村先生がいろいろ主導してやってきてくださったおかげだと思います。 students running together is evolving thanks to Kawamura Sensei. Not just today, but all his accumulation of his great effort. Thank you so much. Please join me to a big applause to Kawamura Sensei. Thank you so much. Okay, this is the end of the reflection session. Thank you very much. Okay. Mr. Tani is also the strong supervisor of our network, and he was past president of the Hamanogo Elementary School, and then he was former superintendent of Chigasaki City, where Hamanogo Elementary School, the first pilot school of SLC, is located. Okay, and Mrs. Nemoto Sensei is also our strong colleague of supervisors. Okay, thank you very much. Thank you very much, Mr. Kawamura. Okay, thank you. And thank you very much, all the teachers of this school. Okay. Now, okay, we will continue the lesson studies conferences. I asked the two professors for commentary of this lesson. Okay. The one is first commentator is Tomoyuki Morita. Tomoyuki Morita is Associate Professor of Yamagata University. Please.
川村先生、今日はどうもありがとうございました。 Thank you very much, Kawamura Sensei, for today. しながら紹介したいと思います。 I'm showing the slide and I'm going to explain. 驚くべき光景を見せていただいた And な I と思っ have ています。 observed a lot of これ授業後 surprising の皆さんと共 circumstances. 有したシーンです。 This is something that I have shared with you after the school, after the class. 帰りの荷物をまとめないといけないんだ And けれ they ども、それ need を to 忘 pack れて the 続けている子どもたちがいました。 luggage, but they're still focusing on, solving the question. もちろん授業内で解けることは子どもにとっては嬉しいこと And だ of と思いま course, す it が、 is very それは joy そ for んなに大きな students 問題じゃ to ないんだ figure なという out ことを学び the ました。 answers within the class. But I just feeling that this is not a big problem. 最高の表情でしたね。 And the expression was fantastic, I think. 子どもたちのこういう表情を引き出せる授業というのを見せていただけたことが、 I was very happy まず to 私に see とってはすごく大き to な the 宝 class 物だ which なと思 can ってます elicit this kind of facial expression of the children. もう一つこの授業に僕は驚いてい And る then の what は、 I have 最初から surprised こう to いう the 姿じゃなか class ったという is こ that in the beginning it was not like that. と。例えば僕一 In the 般 beginning, 見てました。 I was watching うん the group 手 one, 前にかりんさんという子がいるんですけ and ど、 there's a student called Karin, 彼女 the は female 実は student, 何も最初できませんで and した。 she cannot do anything. She could not do 180しか anything. 書けなかったんです。 She could only write 180 degree. それが最後までと何とか解こうと In し the てました end, ね。 she tried to figure out. いつの間にかプリントを奪い取って And then 書き込もうとしてました。 she tried to store the papers from the other students and tried to write down 多分 something. 3人も必死だったので、かりん And さんの様子は maybe 見えてなかったんだと思うんで The すけ other ど、 three students are also involved, so they didn't know that what だから Karin かりん did. さん何 But, も書けてなかったので、最 but 初ずっと Karin 遠いところにあ didn't ったんですよね、 write プリント anything. が1枚。 And the document was far away from Karin. 思わず書き込もうとした瞬間に So 本当に驚 Karin きました。 was like reaching her hands and tried to write something, and I was very surprised. いや、僕は一体この子 So たちは何に没頭しているのか、 what things they're involved, それから何がこの and 没頭 what を引き出しているの factors かということが elicit すごく this 不思議で involvement. 考えたくなりました。やはり一つはこの So 課題のデザイ design ンにあると思 of っ the てました task is that it seems like it's easy to solve, but it's not. So it's a 解けそうで challenging 解けない task. にハテナをつけてみました。 So I put question mark to the statement 誰も that 解けない課題だったんです it ね。 seems like it seems like we can solve, but it's not. うん But question mark. 誰も解けない課題が Nobody cannot なんと solve. か私が解きたいという気持ちを引き出す。 It's a question that この作りに nobody can solve, なるほどなと思い but ました that's kind of facilitate the student to handle with this problem. もう一つこの授業は And another 数 thing 学的 is 探究を要 that 求してるんですよ it ね。 asking the mathematics explorer to the student. 今日は解き足す気持ちが強すぎて、 So 解き足りなか today ったんじゃないかなと思って they have a lot of motivation to solve the questions, and then it doesn't lead to this mathematical explorement. 一つ目は But I find that this class have some chance for students. So one of the chance is that the importance of the actual practice and going on and going back. 解ける喜びだけではなくて、 Not only about the joyful of solving the problem, 何か可能性が but 広がる it's also important for mathematics to going back to the first initial process of handling with the problem. それからやはり最初正五角形、正多角形 And for the first place, the teacher asked that what is the figure of what is the characteristics of the figures of regular pentagons. 問題を解くこと That is the が目 start. 的ではなくて、 So it's not the goal of solving the questions, but to explore what is a regular pentagon is. ここが僕難しいんだなと思って、 But I found that this is a very difficult. 解こうと思って走り出すと、 I tried. If 多 you 角形の整数には if 戻 you れない。 start learning to solve, but they cannot going back to understand the characteristic of regular pentagon. 僕授業中 So that is the 子供と一緒に解いてた difficult part. 戻る I was ポイントを also 一緒に trying 知りました自分が to solve the questions, but it
not so easy for me to going back to understand the figures of the regular pentagon. And Kawamura Sensei said that there is some characteristics of the triangles. But I'm looking at the regular triangles. And I forgot that in the first step we are focusing on the triangle with the same length of the lines. I also observe, but I do not notice. And then Kawamura Sensei said that he kind of blacked out. But I also thinking that this is a very important part. And the next point is that teachers' coordination was good in terms of giving the student that even the question is very difficult, but they can keep challenging. We have limited time, so I cannot explain everything. But the one is like opening up the new good thoughts, and the second point is opening up for the difficulties. Concentration is very difficult. If you concentrate, it's very difficult to opening up. So Kawamura Sensei is successful in terms of opening up children's thoughts and difficulties. And second point is that he tried to giving back to the group work. I think it's fashionable, not just going back to the group work, but more like a concrete practice. So that was a very, very fashionable part. So the first, when going back to the group work, the first time they cannot do anything, but the second time, they kind of like writing a memos such as this part is 180 degrees and etc. etc. So the one student noticed that the several angles, the exact number of the several angles, and then she also noticed that this might be a regular triangle. So she leads to those solutions. So today we have to think about that the difficulty of going back to the the original thoughts. And then when going back to the classes, at which point we need to going back and we need to think about it, and that is our task. Thank you very much for today. Next commentator is Yuta Suzuki. Yuta Suzuki is Associate Professor of the Tokyo Institute of Technology. Okay. Please. Thank you very much. I'm Suzuki. まず1枚目はちょっと何も書いてないんですけど、I couldn't write anything on the first slide, but I 本当に国際的に学びの教材について国際的に共有したいことが一つあって、 what I want to share with you, with all the international participants. OK です、OK です。で、それは何かというと、今私や森田さんの前に is that the supervisors, SLC supervisors, 3 supervisors talked before us, and I was really impressed by the comments of these 3 supervisors. で、これはですね、僕や森田さんは佐藤先生の Morita-san and myself are the supervisee of Professor Manabu Sato. And when we are grad students, Nemoto Sensei was a school principal, and Ishii Sensei
published a lot of books. And Nemoto Sensei, Tani Sensei, these schools, we visited these schools, and then Ishii Sensei's books, we read all the books he wrote. So based on that relationship, based on that history, I was very impressed with the comments. そうしたスーパーバイザーの先達の方々がこの地域の学校を支えてこられて、 And I'm very grateful that these supervisors or these really experienced supervisors are supporting the schools in this school district. I'm very grateful. はい、これは一つ目のすみません、何も書いてないんですけど、でもどうしても、このね、その日本の中に、各国あると思うんですけど、日本の中に And I believe that there are supervisors in each country, but I really wanted to share with you this history of SLC in Japan. で、次が授業について、 And next I want to talk about today's lesson. ここ参加の皆さんと一緒にこう考えていきたいという。 And I really wanted to think with you. と同時にこれを考えることがこう学びの共同体のが追求しているもの And at the same time, by thinking about these points, I really think that this is what SLC is trying to pursue. で、それ何かというと、具体的には私3班の4人の様子をすごく I observed Group 3. で、この中の、特に1人And in the Group 3, Yuito-san was a little bit difficult to participate. That's what I observed, and I was really interested in him. で、彼がどういうふうに学ぶのか、彼がこの45分をどういうふうに経験しているのか、 And I was really curious how he experienced this 45 minutes. で、しかもこれは And I really want you to think about it together with me. And after the lesson, I talked with Dr. Christian Lee, and she talked to me, and she said, she asked me to ask him a question about how he felt during the lesson. Because Christian Lee also was curious about how he experienced this 45 minutes in this lesson. で、やっぱ改めてそのなんていうかな、こうもっと彼に学んでほしいな、そういうことを思ったときに、probably we share this idea that we really hoped that he could learn together, and we are thinking about how best we can let him learn in this lesson. And then let me go back to the concrete facts in the lesson. So I really want to invite you to think about what is learning mathematically, or what is thinking mathematically. で、例えばその他の3人の様子をこうつぶさに見てみると、 So for example, when we observe the other 3 students' experiences, で、例えばユノカさんなんかは、 for example, Yunoka, 特徴的な発言をピックアップするんですね。 I picked up what Yunoka said during the sharing task. What she said first was how many triangles we have. This is the point. This is what Yunoka said at the beginning, at the very beginning. What is interesting here is that, and what Yunoka said throughout the lesson was this: how many triangles they have. And she sticks to that idea. And it is really nice. And when the jumping task started, she said, by working group, she said,
we can talk about what we understand, what we don't understand. This is how she started jumping task. So she really enjoyed working together with the group members. And one of the teachers also raised this point. Yunoka-san supported Yuto, and her image of learning together is very, very interesting, and this is what we have to learn from. And when the students concentrate too much, and Airi-san asked so many questions. Why? How come? And in the process, 学びとして面白いのが、これ全体の発言の時も言ってましたけど、あかりちゃんがこう言ってたよねとか、Yunoka-san always revisited what others said. Akari-chan said this, Yushin-kun said this, and she's very good at internalizing others' thinking process and then develop her own thinking. And at the beginning of jumping task, Airi-san said, this looks easy, this problem looks easy, but it's not. This is how she started jumping task. And she's really good at learning. She was really excited about the problem. で彼女はさっきどうしてって問われてっていうところにも言いましたけど、他者の思考を聞いてちょっと納得いかないと、 And when she doesn't understand others' thinking, ここどうしてそうなので、それは often asks questions. Why? How come? Either in group or in the whole group. And even for the scaffolding that the teacher, Mr. Kawamura, prepared, she asked questions. Why? How come? This is 60 degrees, this is 30 degrees. And Yuta is really focused on solving the problem. He wants to reach to the point. And he says, like, it's obvious that it's more than 90 degrees. This is how he tried to solve the problem. And this balance among the students is really interesting. And because of that, probably it makes it difficult to go back to the characteristics of the regular pentagon. But still, Yuta has a sense, mathematical, utilizes his mathematical sense. This is more than 90 degrees, right? We can see this diversity in the group. And in learning together and in group, in small group, individual students are really free to think, and then they have very diverse thinking process, and then they are learning differently, but they struggle. もっと正解に向けて一直線に解けていける。でこれも次ポイントだと思うんですけど、ある種筋道を立てて考えていける。And probably this is not もしくはそういうのを議論してるっていうのが学び合いと思ってんじゃないのかな。The other student imagine as running together. Running together for him, running together must be like step by step, logical flow. So that's why he asked questions to Yunoka after the discussion stopped. So Yunoka-san was really kind, and she always replied. So we have to think about how we can encourage him to think more freely or to struggle freely.
after observing 45 minutes today, so the goal was the thinking logically, right? Thinking mathematically and logically. But that goal itself was like when that this is possible only when we reflect about our thinking process. So in that group, I observed no one thought logically with logical flow, but they try to think and they try to share what they don't understand. And if they can, they think logically, but they really don't understand what they are struggling. So probably only when they reflect about their thinking process, they can think logically. This is my hypothesis, but probably by saying, probably just giving him an answer itself may help him think logically, or probably to the whole group as well. This can be an scaffolding for the whole group as well. So this is just my hypothesis, so I really want to hear from you. Thank you very much. Thank you very much. Very, very impressive and implicative commentaries. Thank you. Thank you. Okay. This conference will be closed for 30. Okay. About 30 minutes and more, I will ask some visiting foreign visitors to say their impressions. Okay. Son Woo-jung is the president of the Korean Institute of School and Learning Community. She's very, very good the Japanese. とんでもありません。はじめまして、韓国から参りましたソンと申します。So my name is Son from Korea. SLC の教育改革、 So Fujimi is one of the elementary school in Hanno City. I heard from Professor Sato. So this is a place I wanted to visit. So when I observed the classes, one of the things I was very impressed was the classroom is very quiet. I was very, very impressed. The students are really, really quiet and calm, and they're focusing on studying. I was very impressed. And then I was wondering, how is it possible as a teacher? I think the positioning of the teachers, not in front of the blackboard, but he or she is moving around, but the students are very quiet. So the students are looking at such teachers and then learning from the teachers. That's what I feel. And the previous classes I watched, when it started their classes, I'm looking at some of the group of the children, and they didn't stop, they didn't talk. And I thought that maybe they do not know what they're doing. But even though they do not talk, but this is the beginning of their thoughts. And they started to ask, and I noticed that they are very good at learning each other. And then I found out that the design of the class is impressive. 算数や数学の授業ならやっぱり性格が重要じゃないんですか。答えは何ですかということが教師の中心の質問になるんですけど、先生はいつも困ったこと、理解できないこと、of course, solving the problem is the most important task. But the teachers always going back to the stage that what children do not understand, what the children understand, and they put the importance of the process of learning. どのように発見できるかということを見たんですけど。
elementary school, because several years ago we visited with all teachers from China, Fujimi Elementary School, and this is this. And in afternoon, the focus lesson by Mr. Kawamura. Thank you very much. And as a whole, I was really impressed, as other supervisors said earlier. And I was really impressed by the students who didn't give up learning. And it is of course important to be able to solve the problem within this given hour, but what is more important is that students are really interested in their learning, and they were really enjoying the process of solving the problem itself. And Kawamura Sensei is really observed in this morning. And not just about mathematics or authentic mathematical contents, but also students really try to care with each other, care for each other, and everyone was respected in the classroom, and I was really impressed with that. And probably this is the Japanese traditional culture, but for China, because Chinese culture is more like an individualism, so in the classroom we really struggle to nurture our students' compassion. So that is what we are struggling. Thank you very much. I learned a lot. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. The next is Kristen Lee. Kristen Lee is Director of Curriculum Research Center of the National Institute of Education in Singapore. And she was also, she is also the past president of the World Association of Lesson Studies. Please. Thank you very much. I really enjoyed today. Thank you for the opportunity to observe the 2 elementary schools in Hanoi City. And I visited the school and observed the classrooms. I always try to think back about my context in Singapore. Number one, I have tried very hard to encourage our schools to use the U-shaped arrangement in classroom. I think the U-shaped arrangement in classrooms signal that the kind of pedagogy is no longer frontal teaching, where the students face the teacher. But it's a struggle for us to do that because they worry about noise. They worry that the students talk to one another instead of listening to each other or to the teacher, to the teachers. So I think that's a real challenge for us. But today, as we observed, even with that kind of arrangement, the students were as calm and quiet and were really engaged in the problem. The second thing is that particularly struck me in my observation and today's lesson is the design of the task. So thank you very much for sharing with us the very jumping task. And last night I tried to solve that problem. The sharing task was okay
for me to solve, but I've forgotten the properties of pentagon and the properties of equilateral triangle and isosceles triangle in terms of the angles. I understand the sides, but I've forgotten the properties of the angle and the problem asked for to find out the angle. So in looking at the jumping task and looking at the group work that I observe very carefully, one of the points I just want to raise is about helping relationship. In a group that's very diverse and the students have different capacity, how do we train the students in some ways, develop the students in helping relationship? Helping relationship is first, how do they give help? When their peer has a problem, how do I explain and elaborate and give that help? But more importantly is that if you do not understand, how do you ask for help? And in today's lesson, I think that's difficult because the student that I observed very carefully with Yuta Suzuki Sensei is that for 45 minutes, he said nothing. And I wondered, why? And when we asked him, he said, it is too challenging for me. The question we therefore ask is, how do their group members help him to understand? And I was thinking about it, it takes a long time perhaps for him to understand, to solve the problem. It's not just solving, but the process of solving the problem. Because, so that thought came to me. The other thought that came to me is that, is 45 minutes enough for this lesson? Because children, when they don't have time to solve it, they get frustrated. So in our context, our lessons are half an hour. So it's 1 hour or 1.5 hours, 3 periods. So for 45-minute session, I just wonder how students feel when they cannot solve the problem. Because I was frustrated last night when I couldn't solve the problem. So one more day, all right? So thank you very much. Thank you. Christian Lee 先生は昨晩問題をついたジャンピング問題難しくて大変だったという。先生、訳します。はい。リー先生、シンガポールからのリーです。今日はどうもありがとうございました。この、飯能市の2つの小学校を見ることができて、いつも自分がシンガポールで教えている状況と照らし合わせながら考えておりました。で、1つ目は自分たちの学校でも U シェイプ、U の形にした、教室作りというのをやろうとしてるんですけれども、やっぱりちょっと難しくて、それはなぜかというと、教員の人たちが生徒たちが互いに話をしてしまう、ノイズが起きてしまうことを心配していると。なのでやっぱり前を向いているような形を作ってしまっているんですけれども、今回学生たちの姿を見てすごく静かで穏やかで問題に集中している姿を見たのはすごく良かったと思います。で、2つ目に最も感動したのがクラスのデザインです。それを共有してくれたとてもありがたく思っています。特に昨日おっしゃった通り自分で問題を解こうとしてみたんですけれども、シェアタスクは大丈夫だったんですが、やっぱりジャンプタスクはとても難しかったです。で、特に私が感動したのはそのグループが非常に多様性のあるグループで、それぞれ能力が違う学生たちが生徒たちが集まっているんですけれども、その中で一番大事なのはその全く違う能力を持った多様性のあるグループの関係性をどういうふうに助けるかというのが問題非常に難しいなと思いましたし、我々のチャレンジだというふうに思いました。で、特に一つ気にしていることは、今回45分で終わってしまったんですけれども、自分たちのシンガポールで1時間半の長い授業を行っていて、でもし問題が解けなかった時に45分で終わってしまってはやっぱり自分としてはイライラしてしまうので、子どもたちがそのイライラした気持ちをどういうふうにマネジメントしているのかというところが気になりました。以上です。はい、ありがとう。Thank you. The next commentator is Professor Smar. Professor Smar is a professor of Indonesian University of Education, and also he's past president of the Indonesian Association of Lesson Studies. Okay. Konnichiwa. Thank you very much for observing this lesson today. This morning and this afternoon, I learned a lot about how children learning. Especially for this afternoon. This afternoon,
children really engage in learning. From beginning until the end, children is trying to work hard. Even after finish this class, so children still stay and still doing on their work. Yeah. And I think because you have challenge problem given to children, and then the teacher also provide enough time to think, to share each other, and to care each other. So I really learned that. That's still, challenge to implement the school as learning community in Indonesia. Even I already worked for many, many years. Yeah, but this is very, very, important for me to share with other teachers in Indonesia. And also, today, many Indonesian teachers also, observe through online. So thank you very much. Arigatou gozaimasu. ありがとうございます。インドネシアのスマイルです。朝からたくさんの学びをありがとうございました。すべての子どもたちが学んでいる姿に感激しました。午後はですね、初めから終わりまで、子どもたちが真剣に学んでいて、特に授業が終わっても残って解こうとしている姿には本当に感激しました。これが可能なのはとても難しいチャレンジングな問題を出されているということ、それから先生が時間をたっぷり、子どもたちにあげて、難しさや分からなさ、分かったこともですけれどもシェアする時間を上げているということが大きいのかなと思います。インドネシアで SLC を何年も実践していますが、やっぱり難しく思っています。ただですね、今回学んだことをインドネシアの先生たちにも伝えたいというのと、今オンラインでインドネシアの先生方がたくさん視聴していますので、この機会にお礼を申し上げたいと思います。ありがとうございます。Okay, thank you, Professor Sma. And the next is Professor Raz Maria. Professor Raz Maria is professor of Ibero-American University in Mexico. Okay, and she established a new project of SLC in Mexico, and very, very exciting project for me. Your next. Many thanks. It's very nice to be here and to learn from these brave schools that are working very hard for many years now to open up their classes. So I just want to highlight this comment from the teacher who said, thank you everybody, because it was worth it to open up my class, because you were helping me to listen differently and to observe differently how students were learning. So that's very eye-opening for me, no? That you're recognizing the force of the collective action of your colleagues and teachers. So thank you. And also, it was very interesting for me to see how you use technology. No, I mean, in Mexico we don't have much technology in the classrooms, but it was very interesting to see how from an iPad to a photo to only one iPad in each team, it's possible to show what the students are doing in concrete. So that's a very good use of technology, how you're doing it, and sometimes we think like every student has to have a computer or an iPad, and it's not true. It's really how we use it to show the learning, the process learning, the learning, yes. Thank you so much for opening up the school. メキシコ大学のラズマリアです。この SLC で新しいプロジェクトやっております。今回この小学校を見せていただいて、とても勇敢な勇気ある
志を見せていただいたと思っています。皆さんが共同している様子を見てとても目が覚めるような経験でした。で特にクラスの中でテクノロジーを使って、iPad であったり iPhone であったりというものを使って良い使い方をしているところがすごく感銘を受けました。で特にその使い方を見せているところにもすごく良かった試みだと思っています。ありがとうございました。はい、Thank you. The next is my friend Pete. Okay. Professor Peter Dardley. Professor Peter Dardley is an associate professor of Cambridge University in the United Kingdom, and he is also the past president or the former president of World Association of Lesson Study. Please. Thank you, everybody. Thank you, Manabu. I have had a wonderful day in both schools. And like all my colleagues, I've learned a lot. And you have already said a lot. My first open lesson in Japan was about 15 years ago. And I watched, they took it in turns to feed back the most experienced all around the table through to the most youngest, least experienced teachers, and I've watched those teachers crossing off their questions and their answers when their comments as everybody else made them for them. So I am this now person, but there were two things I want to pick up. First of all, I think, and this is true in both schools, I absolutely echo what people have said. The point of your really helpful notes about the lesson for today were about how well the children can listen to each other and absorb each other, get absorbed in a task, lose themselves in exploring a mathematical problem. And I saw this in different lessons, in different subjects in both schools, and particularly this afternoon. And I just want to, it's so, the great thing about speaking last or nearly last is that you have wonderful things to build on. And I do think that this idea of children engaging, and this was what we saw, was prolonged, sustained engagement in solving a problem they were desperate to solve. And when children and adults do this, it's two things. First of all, it requires an enormous amount of mental effort and psychological effort, emotional effort. But secondly, we throw ourselves into the unknown because we don't know if we will solve the problem or not, and we trust our colleagues to help us get there, to keep us safe and to support us. And that's an enormous task to ask of people. And that's why many children, it's easier not to engage. It's easier just not to engage. But even the accounts this afternoon of the children who were really struggling because this was not an easy problem. Like Chris, I sat there last night and I was drawing lines. And so that the child who made that observation was right. But what we saw was a sustained engagement, and the children who were maybe stealing answers were trying to feel engaged and hoping that it would help them engage. And the one thing maybe to think about in this, because I think when you are doing a really hard problem, what Chris was saying about how do we help children to help each other, if you don't know yourself, because the whole group is trying to build this knowledge together. But giving children just some entry points into a discussion, things, actual phrases. Well, I'm not really sure where to start, but perhaps we could think about, and then they can finish that sentence with something that sometimes will open up the debate or just see the problem from another angle. So I think sometimes just thinking about, we call them sentence stems, but they can empower a child to get into a conversation where the overwhelming
cognitive dissonance is preventing them finding a way in. But if they know, I will find a way when I can say this, and that will help me say something to contribute, it makes it easier for the other students then to welcome them into the discussion. Thank you so much, all of you. Thank you, Peter. ありがとうございます。今日は本当にすごく良い一日を過ごさせていただきました。朝も午後もですね、2つの学校でとても学びがありました。もうたくさんのことを言われてしまっているんですけれども、今日は若い先生方がどんな発言をされるのかというのを注目して見させていただきました。2つの学校で見た授業、両方に言えることだと思うんですけれども、子どもたちがですね、数学的な思考に聞き合って、没頭しているというところがとても素晴らしいなと思いました。解きたくてしょうがないというような気持ちが見えてくるような授業だったと思います。で、わからない問題に、立ち向かい続けるというのはですね、心理的なものもそうだし、感情的なものもそうですし、たくさんの努力が必要なことです。で、わからなさに、解けるかどうかもわからない、見通しが立ってられないような中で、立ち向かい続けるにはですね、他の人たちへの信頼とか助けというのが、不可欠だなということも感じました。で、私も昨夜クリス先生と同じように問題解いてみたんですけど、すごく難しくて、こういう問題には立ち向かわない方が明らかに優しいのに、それでも立ち向かおうと思うのはやっぱり、助け合うという必要があるんだなということを、思いました。で、それからですね、問題を解決するときに、分からなさを共有させるということを今日されていましたけれども、自分が何も分からなくて、グループのディスカッションに、貢献することができないなと思うときでも、分からなさ、何が分からないかということを共有することで、その対話の糸口というか入り口が見えてくる、別の角度から問題を見ることができるというところでもとても大きな学びをいただきました。本当にありがとうございました。Thank you. The next is Professor Swamunka. Professor Swamunka is associate professor of Chulalongkorn University in Thailand. Okay. Yeah. Please. I would like to thank you very much for the honor of being here the whole day. I thank myself that I'm here with you. And this is excellent in my life of learning. I respect the teacher. You have a visionary lesson plan. Your vision of your own 45 minutes with the very healthy and active students. Encourage them to listen to each other. If they are having difficulties or don't understand something, support them. Share the not knowing. I respect you. Great. And I can feel your feeling when you say that you are happy that you open your class to us all. I thank you, all the teachers, faculty. Wonderful, wonderful dialogue that you share, the authentic. And that's why the teacher is so great, because of the collegiality. In here is a really, really learning community. I salute to all the 4 principals. Yes, in Thailand, coming with SLC, we have gang of 4. Yes, I saw gang of 4 everywhere here. I salute to all the principals, heterogeneous, male and female, different ages. I salute to this authentic.
The supervisor, oh, you are respectful, really, supporting. The sincerity, the authentic that you speak. I cannot say that it's also the same rhythm that is, going in my heart. But I cannot find any conflict with any of the comments, reflection that you have. And sir, the two professors, I really am enlightened with what you share. When Ajahn Sato go to Thailand, Chulalongkorn University Demonstration School, the science teacher, we select the best for him, and he is really good. 2 comments from Ajahn Sato that enlighten us all. First, he shocked that we have microphone in teaching. He say, oh, so that's why our listening community is very weak. The second thing, he said that humbly, in Japan science class, many times teachers allow students to develop their own hypothesis. The second professor said that, your hypothesis. Yes, thinking may be, after all, they need to have some time for their own real reflection after the support of all the learning community. Yes, sir. I am very grateful, and thank you very much. Oh, another thing, I enlightened here. Your school are very clean. You don't have janitor, and your school are very clean. Clean the table, and all of your arts craft of your students around the classroom. No dust. And here, very authentic. Amazing. The root cause of everything is in your culture. The value that you put into things and you work hard for it. You are truthfulness. Okay? And seeing all the my Ajahn Sumon, my professor, told us as to be a teacher. She said that you have to finish your lesson when your students are really engaged in solving the problem. Yes, I witnessed it today. No student want to go home. They still want to solve the problem. But more than that, they put on the yellow hat and the flag, ready to lead their sister and brother students back home. Dutiful. It's in your culture. I salute and respect for that, and thank you very much, Ajahn Sato, for having us here. Thank you, everyone. Thank you.